subscribe ka·gija ong·ode subscribe ka·emna kantirango stepe donangbo gital video-ko man·sojringna gita. Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Dakemina da·alni video-de maikai Gmail account kuligen iako niangna. Dakemina na·simang Chrome browser use ka·bo, ba Chrome browser dongjagenchim ong·ode Google-oba ong·aigen. Angade Chrome browser-ko use ka·atenga, Chrome browser-ko stepataha, uni ja·manode ia search option-o stepenba Google account ba new Gmail account ine seatebojok. Ka·machi nakatbaha ia new Gmail account-ko stepatebo, uni ja·manode go dakateboha. Da·ode ia ka·machi on·titi saloninba create a Gmail account-ko stepatebojok, anga sale mesokatenga ia. Uni ja·manode ia gitchakchi nakate on·engahane ia create an account iako gitchakchi nakatbako stepatebo, uni ja·manode first name, last name, username na gapatebojok. First name-o biming sebo, last name-ode nang·ni mahariko sebo, username-ode na·a mai dake una ra·na sikenga, nang·ni biming, Gmail account-ko uako na·a seatebojok. Last name-ode Mrong. Mrong. Uni ja·manode password gapatebojok, na·a mai dake password donna sika. Password gapatenga. Dakemina gnigipa ka·maoba niktaigen, inoba na·a password-ko apsanko gapatbone. Uni ja·manode next-ko dakatebojok. Ong·aha, dakemina da·ode ia flag dake nikengamo, India-ni flag-ko na·a se ino, na·song India-ni flag ong·janaba donga, gipinrang ong·naba dongane. Ia na·song country select ka·bo, angade India ong·anigimin ade bye bye ong·pilaia, ja·mande ianode phone number gapatbojok, ia box dakgipaode phone number gapatenga, iako dimuatenga. Uni ja·manode recovery email address-ode na·a saniba na·ango Gmail account gipin dongjagenchim ong·ode, na·a saniba nang·ni nogipa jonggipa ripengskarangni Gmail account-ko gapatebone, uamang ong·jaba ong·aigen, iade recovery-sa, ia nang·ni Gmail account da·o kulinggipana dakchaknagipasane. Uni ja·manode nang·ni atchiani tarikko gapatbojok, uni ja·manode jako, uni ja·manode baita bilsio atchia, year-ode gapatbojok. Dakemina Gmail account kulion na·a bilsi 18 ong·emna gapatbone. Da·ode na·a select ka·bo, male ma female, iako select ka·bo, uni ja·manode next-ko stepatebojokne. Ia next donga, iako stepatebojok. Uni ja·manode send dakateboha. Da·ode nang·ni phone number gapatgipaona OTP sokbagnokne. Na·a nang·ni phone number gapatgipako ia nang·ni phone ong·genchim ong·oba gipin phone-oba teke donbone. Angade gipin phone-o teke dona. Inba na·a iano nang·ona OTP sokbagipako gapatbo. Iako gapatani ja·manode verify inbako stepatebojokne. Uni ja·manode yes, I am in bako stepatbo. Uni ja·manode ka·machi saloninba I agree inbako stepatbojok. Mingna da·o Gmail account kuliade ong·aijok, matchotaiaha ian, dakemingna na·a nang·ni Gmail app-chi angemna sign in ka·e ra·ebojokne, dakemingna na·a ma·sijarang donggenchim ong·ode comment-ko ka·atebo. Dakemingna da·alni video-de ianon bon·aiaha, sakantikon chakchike nianganina mitelamo. Dakemingna na·song channel-ko subscribe ka·gija ong·ode channel-ko subscribe ka·emna kantirango stepe donangbo, jensalo video upload ka·a, gital gital video-ko man·sojringna gita na·song da·al video-koba like ka·atbo aro share-ba ka·atbomo, dakemingna comment-ba ka·bo, sakantikon mitela.